Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Alhamdulillah dalu niki kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis, khususipun majelis ta'lim, merupakan satu hal yang patut kita syukuri. Dipun ngendikaken kali para ulama bahwa salah satu hal ingkang saged membersihkan hati, menyucikan hati niku adalah thalabul ilmi, menuntut ilmu. Tanah suci Mekah dan Madinah itu yang disebut dengan tanah suci, itu tidak bisa membersihkan hati. Jadi meskipun wong iku umroh haji, itu belum tentu orang itu akan bersih hatinya. Kenapa demikian? Sebab ting Mekah ting Madinah niku dulu juga hidup Abu Jahal dan Abu Lahab. Mereka yang orang Arab, yang bahkan mereka bertemu dengan Kanjeng Nabi, dan bahkan mereka hidup di tanah suci, tapi hati mereka tidak suci. Nah, apa yang mensucikan hati? Nggih niku ngaji, menuntut ilmu. Nah, jadi ngaji kali menuntut ilmu itu salah satu cara agar orang itu hatinya menjadi bersih. Nah, pentingkah hati yang bersih niku? Penting. Hati yang selamat, hati yang bersih itu yang menjamin kita mangke bisa bertemu dengan Allah dalam keadaan radiyatan mardiyah, dalam keadaan diridhoi, dalam keadaan kita lega, kita ridho, dan Allah juga demikian. Karena dipun ngendikaken teng Quran, la tanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jadi yang akan diterima oleh Allah, menghadap Allah dengan diridhoi, itu hanya orang yang datang sowan kepada Allah, di mana hatinya itu adalah hati yang selamat. Hati yang selamat itu napa nggih? Hati yang selamat, sing bersih, yang tidak ada hal-hal yang menjadikan dia itu ketika kematiannya hatinya tidak dalam keadaan sakit. Nah, jadi lek ati ki lek lara, niku mangke tidak bisa sembuh, bahkan kematian menjemputnya, itu hati tidak akan sembuh lek wong ki lek lara ati. Beda lek wong niku lara fisik. Wong niku mbok kanker, mbok tumor, mbok lara napa mawon, pokok mati mesti waras. Nah, makane obat sing paling manjur iku ya Baygon jarene. Mboten promosi niki. Promosi Baygon, promosi nggih. Di artinya napa? Ketika orang itu mati, nggih, penyakit apapun, penyakit fisik itu pasti sembuh, pasti waras. Sedangkan penyakit hati niku akan terbawa sampai mati. Bahkan ketika dia mati, kok hatinya masih diliputi dengan penyakit, maka dia hati yang sakit itu tidak akan bisa diterima oleh Allah dalam keadaan radiyatan mardiyah. Nah, ini ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, hati-hati yang bersih, hati-hati yang sudah siap menghadap Allah. Irji'i ila rabbiki, kembalilah engkau kepada Tuhanmu, radiyatan dalam keadaan engkau ridho, mardiyah dan engkau dalam keadaan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi,
masuklah engkau dalam kelompok hamba-hambaku, wadkhuli jannati, dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Lah itu pentingnya nopo hati itu bersih. Nah, hati yang bersih niku bagaimana meraihnya? Oleh para ulama dikatakan cara paling ampuh untuk membersihkan hati adalah dengan mengaji, dengan menuntut ilmu. Kenapa? Karena hati yang bersih niku sulit apabila dicapai dengan ibadah-ibadah yang lain, ya. Termasuk yang kedua, membersihkan hati niku dengan khidmah, dengan melayani, dengan khidmah. Ketika orang itu khidmah, melayani, niku mangke akan kesombongan dalam hatinya niku akan semakin hilang. Misalkan ngeten, lek jenenge ting pondok niku singen wonten tiang, wonten lare biasane nggih. Niku angger lek yai niku liwat niku mesti nggawakno sandale. Bahkan tinggene ting Yaman niku wonten Habib sakniki sing ting Probolinggo niku kula singen sak kamar. Habib Abdul Qadir Bakbut nggih. Niku singen biasae ting pondok setiap Habib Umar niku rawuh niku beliau langsung membawakan sandalnya napa mawon sampai selesai nunggoi. Ketika beliau Habib Umar keluar digawakno meneh, ditatakno sampai diderekno nang ngene daleme. Nah niku nggih. Nah, khidmah itu membersihkan hati dan itu besar manfaatnya. Syekh Imam Al-Ghazali niku dulu ketika mondok tidak langsung diajar oleh kiainya. Mboten langsung lek sakniki lek sekolah kok dikongkon ngresiki jeding ini kira-kira muring-muring mboten wong tuane niki. Nggih. Imam Al-Ghazali ini begitu mondok itu tidak langsung diajar, tapi dikengken ngresiki jeding sampai kurang lebih 2 tahun. Wes gak usah saiki ya ngresiki jeding sik. Padahal jedinge gurune niku ndek sekitar pasar, cedeke pasar. Dadi wong pasar niku anggere nang jeding mesti nang jedinge pondok mriku. Subhanallah, sampai ketika membersihkan kamar mandi itu pakai tangannya. Dhisik mboten usum sikat. Nggih, tapi mbek tangan ketika ndak ada kain ya, karena dulu itu kain tidak mudah. Niku beliau menggunakan bajunya dilepas untuk digunakan membersihkan kamar mandi. Napa tujuannya? Dengan napa perkara-perkara yang rendahan itu orang akan hilang rasa sombongnya. Nah, makanya penting khidmah niku. Khidmah niku subhanallah niki begitu besar manfaatnya. Orang itu tidak hanya butuh ilmu tapi butuh keberkahan. Wong pinter ngoten niku gampang, angger gelem sekolah, angger gelem sinau niku nggih saged pinter. Angger gelem tenanan oleh sinau saged pinter. Tapi keberkahan niku belum tentu didapatkan oleh semua orang. Nah, keberkahan, ilmu yang berkah, ilmu yang manfaat itu sulit, tidak mudah. Makanya teng pondok niku biasane wong lari niku rebutan khidmah. Di antaranya natakno sandal. Kadang wonten sing natakno sandale kanca-kancane nek ngene masjid niku nggih wonten. Niku nggih. Lek kula wonten niku pun kulino dadi masih bukan pekerjaan rendah, itu justru yang untung bukan orang lain, yang untung diri kita sendiri. Lek kita berbuat baik itu yang untung bukan orang lain tapi diri kita sendiri. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Kalau kamu berbuat baik itu yang untung pertama kali, yang untung paling besar ya kamu sendiri bukan orang lain. Bahkan ketika kita bersedekah itu bukan orang lain yang untung, kita dulu yang untung. Orang lain hanya ketiban efeknya. Jadi yang untung dari kebaikan kita adalah diri kita sendiri. Nah, kita berbuat baik itu sing untung duduk wong liya awake dhewe. Nah, niku yang paling perlu kita camkan. Jadi kadang-kadang wong niku ngeten, iku cara gak tak bantu ya gak iso, iku bangun omah ora iso. Ora tak bantu ramangan wong iku. Nah, ngoten niku napa? Berarti ada rasa kaya-kaya awake dhewe yang menentukan hidup orang lain. Nah, niki nanti akan muncul rasa sombong. Nah, niki penting kita niku terus-menerus mengevaluasi hati kita. Sudahkah hati kita niku selamat?
Sudahkah hati kita niku siap untuk menghadap kepada Allah? Lah mungkin lek wis ati niku slamet, ati niku siap menghadap Allah, maka tidak ada masalah dengan kematian. Nah, nggih. Siap mati kok nggih? Siap napa dereng? Dereng. Nggih pun lek dereng nggih ojo kesusu ngoten nggih. Nggih, ojo kesusu. Masih tuwek gak usah kesusu nggih. Lek wae mati lek ya mati dhewe. Wis gak usah di napa sing dipaksa-paksa ndang metu mboten nggih. Pun berhubungan dengan niku kula badhe napa jenenge maosaken lanjutannya kemarin berkaitan kalih ziarah kubur. Ngoten berkaitan kalih ziarah kubur. Kula tangleti jenengan sregep pundi teng wali kalih teng kuburane wong tuane? Pak, sregep pundi teng ngene wali kalih teng ngene kuburane wong tuane? Engko aja-aja jenengan anggere ana ziarah melok nang kuburane wong tuane. Ora, niki malah masalah niki. Masalah sing besar ngene iku, nggih. Wa yundabu ziyaratu kuburin li rajulin la lil unsa fatukrahu laha. Dipun sunnahaken ziarah kubur untuk laki-laki, tidak disunahkan untuk perempuan. Fatukrahu laha, bahkan untuk perempuan itu dihukumi makruh. Dan dihukumi makruh. Pun yusannu laha ziaratu kuburin nabi, dipun sunnahkan untuk laki-laki dan perempuan ziarah ke kuburnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ba'duhum wa kadza sairul anbiya'i wal ulama'i wal auliyai. Begitupun disunnahkan ziarah kubur untuk laki-laki dan perempuan itu selain kepada Kanjeng Nabi juga kepada para anbiya, juga kepada ulama, kepada para wali. Ngoten. Wa yusannu kama nasali ayyaqra'a minal Qur'an ma tayassara alal qabri. Juga disunahkan ketika orang itu ziarah kubur untuk membaca Quran dan membaca Quran. Fayad'u lahu mustaqbilan lil qiblati, kemudian napa jenenge menghadap ke kiblat. Wasallama, dan mengucapkan uluk salam. Lizairin ala ahli makbarah umuman. Yang pertama salam kepada seluruh penghuni kubur, kemudian dikhususkan kepada orang yang dituju. Nah, pun niku matanya demikian. Jadi dilek dengan kitab itu jenenge matan, ana jenenge syarah, ada napa jenenge inti dan ada penjelasan. Pun ziarah kubur itu kita disuruh untuk datang itu pertama mengucapkan salam untuk seluruh ahli kubur. Dimaca salam kepada seluruh ahli kubur. Kemudian kita di situ dikhususkan kepada orang yang kita tuju. Jadi misalkan ngeten. Jenengan lek mlebu nang kuburan niku nggih. Niku langsung uluk salam. Ya napa uluk salam biasane? Assalamualaikum daro qaumi mukminin. Nggih. Antum salafun wa inna insyaallahu bikum lahikun. Niku nggih. Itu yang pertama. Kemudian lek wis nok ngene kuburane yang dituju, assalamualaikum ya walidi lek nang bapake. Utawa assalamualaikum misalkan assalamualaikum bojoku. Nah, ya harus begitu lek nang bojone nggih. Lek bojone durung mati aja disalami ngoten. Lah nduk kamar gak apa-apa nggih, mlebu kamar assalamualaikum bojoku gak apa-apa nggih. Nggih. Oh bojone durung mati nang kuburan bojoku nggih. Pun. Nah, niku mengucapkan salam. Assalamualaikum, selamat untukmu daro qaumi mukminin, wahai penduduk rumahnya orang-orang mukmin. Dan kepada antum salafun, kamu sudah mendahului saya, wa inni insyaallah bikum lahikun, dan saya nanti akan menyusulmu. Cok kuatir tenang ae ben tak susul. Nggih. Cok kuatir amu saiki ndek kuburan ya ben tak susul. Mbuh mbene kapan wis pokoke ben arep tak susul. Pun niku napa salam yang kita ucapkan ketika napa datang ke kuburan. Pun lajeng
berkaitan kali kita membaca Al-Qur'an ketika ziarah, ketika kita datang ke makam orang yang kita ziarahi, yang paling afdol itu ya madepe iki madep wajahnya. Dilek mayit niku madepe pundi? Ngulon. Berarti awake dhewe madep ngetan. Dadi lek jenengan ziarah itu madepe madep ngetan. Nok sesih kulone kuburan aja nok etane nggih. Nggih. Dadi lek misalkan niki kuburane nggih, niki madepe madep ngetan kayak kula ngeten niki. Dari kita baca doa apa jenenge? Kita menghadap baca Quran menghadap ke mayit. Kemudian mangke nalikane ndonga pindah nok sisih etan. Napa kita berdoa menghadap kiblat, afdolnya menghadap ketika berdoa adalah kiblat. Nah niku lek ziarah. Padha lek napa mudin niku nalkin nanggene mayit niku mudine madhep ngulon, madhep ngetan, madhep ke wajahnya mayit. Napa wong omong-omongan masa ungkur-ungkuran? Lek wong ngomongi teko ngarep atau teko mburi? Oh teko ngarep omong-omongan. Nah, jadi wajahnya napa jenenge ketika mudin niku nalkin, mudine niku ndodok madhep ngetan. Orang yang ziarah berdiri, mbon melok longgo. Nggih. Dadi mudine tok sing longgo, sing ngeterno jenazah ngadeg. Lah niku nalikane napa jenenge mudine napa sinten mawon masih kudu mudin nggih. Pokoke sing nalkin jenazah. Jadi ditalkin, sing nalkin niku longgo madhep ngetan, yang lain itu berdiri untuk napa mendengarkan talkin dari mudin. Kira-kira krungu mboten nggih mayite nggih? Krungu mboten, Pak? Hah? Cara tak diomongi krungu buktine ndi wong meneng ae. Wong buktine ya gak jawab. Cara diomongi gak krungu, napa diomongi napa jenenge gak krungu. Lah mosok gak krungu ngoten nggih. Lah lek dawuh Kanjeng Nabi, lho wong mati niku telinganya sudah lebih peka daripada orang yang hidup. Orang itu kalau masih hidup itu terkungkung oleh tubuhnya sehingga dia tidak bisa peka. Matanya mboten saged peka. Jenengan niku lek misalkan nok walike tembok iki nok wong gak garuh nggih. Kenapa terhalang tembok? Kenapa kita tidak tahu? Karena roh kita tertahan oleh mata, oleh jasad. Jadi gak iso ndelok nok walike tembok. Tapi kalau orang yang sudah mati itu sudah tidak terkungkung oleh jasad. Jadi dia lebih peka dalam melihat dan lebih peka dalam pendengarannya. Sehingga dipun sampaikan dia mendengar lakune wong sing berjalan di sekitar kuburnya. Nah niku orang yang sudah meninggal pun. Lajeng untuk ziarah itu memang disunnahkan untuk laki-laki, tidak untuk perempuan. Nah, kenapa kok ngoten? Karena masalahnya ngeten. Li'annau yang pertama, kok dimakruhkan kenapa? Li'annaha madzinatun litolabi bukaihinna. Karena perempuan itu hatinya itu lemah, mudah menangis, mudah terenyuh. Lah kalau demikian mudah terenyuh dan bahkan nanti sampai mengeluarkan suara. Lah ngeten iki mboten angsal. Dadi wong wedok napa sampai jerit-jerit polahe anu niki mboten angsal. Niyahah niku termasuk. Sehingga teng mriki hukumnya kemudian dipun makruhaken. Ngoten. Lajeng ngeten wa yata'akkadu nadbu ziyarati fi hakil aqarib. Yang paling penting, yang paling disunnahkan untuk ziarah kubur itu adalah kerabatnya, terutama anak-anaknya. Jadi paling penting niku kerabat, terutama anak-anak. Nah, walau kanu bi baladin akhar ghairal baladi alladhi huwa fi, meskipun
anak itu tinggalnya di daerah lain, di tempat yang jauh, tetap disunnahkan dengan sunnah yang kuat untuk anaknya itu ziarah ke kubur. Wonten sing tanglet ngeten, Pak, apakah ndak sama meskipun kita kirim doa dari rumah atau kita datang ke kuburannya? Nah, saat ini kalau balik akan tanglet, jenengan seneng pundi duit niku ditransfer karo diterno. Jenengan duwe anak nggih, anaknya arep ngekeki duit, jenengan seneng pundi ditransfer apa diketerno? Diterno. Kita tidak hanya butuh uangnya, kita juga butuh kehadirannya. Nah ini gimana nih, kenapa kok ziarah itu beda dengan misalkan kita mek ndongakno teko omah niki mboten padha. Nggih mboten padha. Napa jenenge cara nyampe niki mboten padha. Padha-padha nyampe tapi rasanya beda. Nah nggih. Beda nanti rasanya. Nggih rasanya beda. Rokok napa niku? Faqad rawa al-Hakim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu man zara qabra abawaihi au ahadihima fi kulli jumu'atin marratan ghafarallahu lahu wa kana barron liwalidayhi. Orang yang ziarah kepada kedua orang tuanya atau salah satunya pada setiap Jumat sekali, itu Allah mengampuni dosa-dosanya dan dia dicatat sebagai orang yang berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Tadi paling boten sak Jumat pisan, boten sak Jumat legi pisan. Sak Jumat pisan apa sak Jumat legi pisan? Nggih lek saged ya sak Jumat pisan, lek gak iso sak Jumat legi pisan, lek gak iso ya setahun ngenteni riyaya nggih. Wa fi riwayatin man zara qabra walidayhi kulla jumu'atin aw ahadihima faqara indahu yasin wal qur'anil hakim ghafarallahu lahu bi adati dzalika ayatan bidzalika ayah au khurfan. Orang yang ziarah ke kubur orang tuanya kemudian dia membaca surah Yasin, maka diampuni untuknya dosa-dosanya sejumlah ayat atau sejumlah huruf yang dia baca. Dalam riwayat lain dikatakan man zara qabri walidayhi au ahadihima kana kahajjatin. Orang yang ziarah ke kubur orang tua atau kedua orang tua atau salah satunya, maka dia dinilai seperti orang yang haji. Wah enak gak usah antri. Nak kuburan mosok dia antri ya. Nggih, mboten antri. Warawa inna rajula la yamutu walidahu wa huwa aqin lahuma fayad'ullahu lahuma min ba'dihima fayaktabuhullahu minal barrin. Orang yang ketika kematian orang tuanya dia tercatat sebagai orang yang durhaka. Wong niku lek durhaka nang orang tuanya berat. Siksanya tidak hanya nanti di akhirat tapi ditakjil, didahulukan mulai di alam dunia. Nah, maka salah satu cara ketika misalkan orang tuanya sudah meninggal agar kita tercatat sebagai orang yang berbuat baik kepada orang tua adalah dengan cara ziarah ke kubur mereka. Jadi ziarah ke kubur itu bagian dari kita berbuat baik kepada orang tua. Nggih. Makanya penting orang tua itu mendidik anak-anaknya untuk bisa ziarah ke kubur. Jenengan kan getun anake gak diulangi carane ziarah nang kuburan mek nggo pacul tok resik-resik mulih. Nah niku berarti teng mriki kula mboten nemu takbire. Mboten nemu napa jenenge orang yang datang ke kubur orang tuanya terus maculi di sekitarnya diampuni gak ono. Nggih. Sing ana napa? Maca Yasin nggih. Maca nggih mboten ngrungokne. Nah, lek sing maca HP istilah surat Yasin nggih. Ndak ada manfaatnya. Tidak ada manfaatnya. Jadi untuk dia dan untuk orang yang dikubur ndak ada manfaatnya. Sing oleh ganjaran saya sudes sono. Nggih karena yang disetel qiraah saya sudes. Sing oleh ganjaran saya sudes. Anake gak oleh. Maka penting kita itu
memastikan bahwa anak-anak kita itu mampu mendoakan kita. Pastikan anak-anak kita mampu membaca Al-Quran. Pastikan anak-anak kita mampu maca tahlil, ngimami tahlil. Engko lek mati ku sing apik ngimami wong tuane. Sing wong tuane anake. Sing paling afdol ngimami tahlil, afdol ngimami salat jenazah itu anak-anaknya. Lah wong anake kadang ngadani nek kuburane gak iso. Naudzubillah min dzalik. Wonten kula nate niku. Teko anake kon adzan gak iso. Adzan lho gak iso nggih. Nah, saking kebangetene wong tuane. Oh, mboten anake wong tuane. Sing kebangetan apa? Gak mulang anak-anake. Lah niku lho nggih. Niki sing salah dhisik orang tua. Kalau ada anak ndak terdidik itu yang salah pertama orang tua. Kenapa dia tidak mendidikkan anak-anaknya dengan baik? Sekolah di dhuwur-dhuwurno, ngaji ra pateken ngono. Nggih, biasanya ngoten nggih. Pangapunten izin mboten ngaji karena apa? Karena sekolahnya sampai ya menten. Lah nggih, kalau sekolah diperlokno, anake gak budal sekolah seneni gak budal ngaji, jarno. Padahal sekolahmu, matematikamu, bahasa Inggrismu, IPSmu ndak akan memberikan manfaat di alam kuburmu. Nah ini lho, makanya kita harus berpikir cerdas. Nah, mikir cerdas kuwi ngoten niku. Sing penting dipentingno. Nah, niku yang paling penting. Pun kualik, wong niku kualik biasane. Sing gak patek penting dipentingno, sing penting. Nah, lalekno, kadang-kadang kita ndak patek perhatian. Wa warada aidan inna arwahal mu'minin ta'ti fi kulli latin ila sama'i dunya. Diriwayatkan bahwa rohnya orang-orang mukmin itu pada setiap malam itu datang turun ke langit dunia. Dia berdiri di tembok-tembok rumahnya. Terus kemudian wayunati kulla wahidin minha bisautin hazinin alfamarrah. Terus menampakkan suara-suara yang menyedihkan. Ya ahli wa aqaribi wa waladi, keluargaku, keluargaku, anak-anakku. Ya man sakanu buyutana, orang yang menempati rumah-rumahku, orang yang menggunakan pakaianmu, yang menggunakan pakaianku, yang membagi harta-hartaku. Apakah hal minkum min ahadin yadhkuruna, adakah di antara kalian masih ingat saya, masih memikirkan aku di dalam kesendirianku? Sementara saya saat ini ada di dalam penjara yang sangat lama. Farhamuna yarhamukumullah, maka welasilah kami, maka kamu akan diwelasi oleh Allah. Wala tabkhalu alaina qabla an tasbiru mithlina man antasiru alaina. Jangan kamu bakhil kepada saya nanti sebelum kamu akan menjadi seperti saya. Ojo medit-medit karo wong sing wis mati. Ojo medit niku ya lek ndongakno sing tenanan, lek sedekah ya sing api. Sedekah itu kita sedekah kepada orang lain atau kepada apa, kemudian kita niatkan untuk orang tua iki jenenge gak eman-eman. Nah, terus kemudian ya ibadallah innal fadlal ladzi fi aidikum kana fi aidina. Napa jenenge keluargaku, ketahuilah bahwa apa yang kamu gunakan saat ini dulu itu di tangan kami. Terus kemudian kami tidak menginfakkan barang itu, terus kemudian pindah ke tanganmu. Wis kadung dhisik gak tak sedekahno, saiki mbok pek. Nah, ternyata kemudian harta itu tidak untuk manfaatkan kepada kami, justru kepada selain kami. Nah, dadi niku nelongsone wong sing wis mati. Mane ono lagu napa nika? Saben malam Jumat lah niki tibake teng mriki sumbernya. Jadi lagu itu ketoke sumbernya teko mriki. Nah. Nggih. Mal mayyit di Kanjeng Nabi ngendikaaken mal mayyit fi qabri illa kal gharik al mughawwis. Kanjeng Nabi ngendikaaken mayit nok kuburan itu seperti orang yang tenggelam, yang butuh pertolongan. Orang yang tenggelam yang butuh pertolongan. Yantaziru da'watan talhiqau min ibnihi au akhi au sadiqin lahu. Dia menunggu doa yang dipanjatkan dari anak-anaknya, dari saudaranya, dari teman-temannya.
Fa idza lahiqatu kanat ahabbu ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ketika kemudian anak-anaknya, saudaranya, teman-temannya itu mendoakan kepada dia, itu lebih dia sukai daripada dunia dan seisinya. Itu sangat menyenangkan ahli kubur. Nah, niku timbang jenengan baguskan kuburane, ngan wapiki kuburane, iku sik luwih seneng dipun dongakno. Nggih, luwih seneng dipun dongakno. Wa yusannu ayyakuna az-zair ala taharatin, disunnahkan orang yang ziarah kubur dalam keadaan suci. Jenengan lek arep nangani kuburan iku wudu dhisik. Disunnahkan dalam keadaan suci. Ngoten. Lajeng qala fi syarih ubab wa la yusannu as-safar li qasdi ziyarati ghairin nabi aw alim aw shalih khurujan min khilafi man mana'umun. Lajeng untuk perempuan bagaimana? Niku kan dipun makruhaken nggih. Untuk perempuan itu dimakruhkan karena memang nggih posisinya ngoten niku, wong wedok niku biasanya mboten kuatan atine. Tadi gampang terenyuh. Nanti khawatir dia melakukan satu keharaman, yaitu niyahah, jerit-jerit. Nggih, jerit-jerit atau dan bahkan misalkan wong wedok niku marakno fitnah, itu justru malah haram. Misalkan nang kuburan ndadak macak menapa jenenge melewenis ngoten niku. Nggih, ngangge pakaian wangi nggih. Makane napa jenenge lek wonten tiang sedo niku sebaiknya keluarga perempuan ndak usah ikut ke kuburan, mboten usah melok, wis cukup nok ngene omah mawon. Itu nanti rawan fitnah. Pomane anake sing nom-nom wayu-wayu ngoten niku, arek sing gotong niku gak teko-teko. Menapa? Kon mlaku dhisik ben semangat jarene. Wah niki gak tepak niki. Jadi tidak baik, sebaiknya sing perempuan niku mangke lek wis mari, lek memang badhe ngrika, kalau tidak dikhawatirkan ada niyahah melakukan satu keharaman, sebaiknya ndak usah ke kuburan ngoten. Karena khawatir nanti wong wedok niku gampang ternyuh. Apalagi nok ngene kumpulane wong lanang tok. Wong ndek kono ana ada perempuan-perempuan, terus kemudian wong lanange napa jenenge memanfaatkan situasi. Nah, wong lanang itu pinter memanfaatkan situasi nggih. Nggih. Kayane ngoten. Pun. Memang Nabi tidak pernah melarang. Jadi Sayyidah Aisyah niku pernah diajari Nabi ketika napa jenenge awakmu lek arep ziarah kubur iku ngucapno salam piye, assalamu ala ahli diyar minal mu'minal mu'minat wa yarhamullah al mustaqdimin al mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Niku yang pernah diajarkan Nabi kepada Sayyidah Aisyah. Sampun tasik panjang niki pembahasane, sakderenge kula lanjutkan menawi wonten pertanyaan monggo. Nggih. Ziarah kubur asta kembang, tapi mboten didongani cuma resik atau kembang wis masul. Kuwi seputi. Nggih. Dadi ngeten, Kanjeng Nabi itu pernah suatu saat lewat tenggene kuburan. Teng riku napa jenenge, terus Kanjeng Nabi ngongkon sahabat niku napa mendhet pelepah kurma. Nah, mendhet pelepah kurma. Karena nek teng Arab niku mboten wonten kembang. Nggih, anake cara wit ya ga ono wit liya kecuali kurma. Dadi dikengken mendhet pelepah kurma. Nah, singkat cerita niku bahwa orang ini sedang diazab gara-gara pipisnya yang tidak lek wawe ora resik. Utawa gara-gara masalah kencing ngoten. Akhirnya orang ini diazab. Terus kali Nabi dikengken maringi napa? Pelepah kurma. Apa tujuannya? Semoga dengan tasbihnya pelepah kurma itu orang yang di kuburan itu diringankan siksanya. Nah, artinya napa? Pelepah kurma arti semua, bahwa semua yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, Quran. Segala sesuatu itu bertasbih kepada Allah. Nah,
Pepohonan niku lek isik lagine ijo, lagine urip, lagine ijo, itu dia masih bertasbih. Lah kalau bertasbih, apa yang ada di sekitarnya niku mendapatkan manfaat. Mpun dikira hewan-hewan, tumbuhan itu tidak memberikan manfaat untuk kita. Lek kita ada di sekitarnya, kita itu mendapatkan manfaat tasbih dari pepohonan niku. Lah termasuk pelepah kurma yang masih hijau itu nanti bertasbih, dan napa jenazah yang ada di bawahnya itu mendapatkan manfaat dari tasbihnya itu. Nah, bagaimana dengan kembang? Lah kembang itu termasuk bagian saking tumbuhan, selama masih seger isik bertasbih. Lah, tapi kembang urip nggih. Sanes kembang plastik nggih. Wah, engko jarine ben awet, gak alum-alum diganti kembang plastik. Lah niki nggih mboten lek kembang plastik niku kira-kira nggih kula nggih mboten semerep. Kira-kira ya ora padha karo kembang. Nah, niki ngoten. Dadi ya napa lek ngoten niku nggih angsal-angsal mawon. Tapi yang paling diharapkan oleh ahli kubur niku doa nggih Quran nggih. Wonten crita ngeten. Wonten crita ngeten. Ba'du ahli ilmi haka ba'du ahli ilmi dipun ceritakan kali sebagian orang ahli ilmu. Ada seorang laki-laki niku bermimpi. Dia itu ketika jalan di kuburan niku ngimpine, nok ngene ngimpine. Iku ketok para napa jenenge wong di kuburan niku metu kabeh. Terus kemudian mereka mengais luru sesuatu, ngoten. Mbah apa sing diluru niku gak jelas. Terus kemudian fata'ajabtu min dzalika. Kemudian saya kagum dengan hal itu. Ada seorang laki-laki yang duduk di pinggir kuburan itu, dia ndak leles. Ketinggalan niku leles jukuk-jukuk. Nanti roto-roto jukur. Itu ada satu orang yang sama sekali tidak melok konco-koncone. Nah, terus kemudian ditaparani, nopo sampean kok gak melok konco-koncone golek iku. Nah, terus sampe nopo? Saya sudah cukup. Nah, saya sudah cukup. Orang-orang itu mengais dari doa orang-orang. Jadi lek awake dhewe ndonga kan mesti walil muslimina wal muslimat wal mu'minat. Niku tenggene kuburan dadi. Niku semua orang mukmin dapat, tapi yo ora khusus. Beto lek khusus. Niku mangke yo njukuk-njukuk dhewe. Wong mukmin njukuk-njukuk dhewe. Nah, orang itu dikagumi, kok sampean kok gak koyok kanca-kancane. Nah, terus ngeten jawabe. Saya sudah cukup karena anak saya itu anak saya itu setiap hari membaca Al-Qur'an, mengkhatamkan Al-Quran, dan itu dihadiahkan kepada saya. Nah, dan dia ada di pasar ini. Pasar ini dia jualan zalabiah niku toko kelontong ngoten iki, dodol sembako dan lain niku zalabiah di pasar ini. Wah, akhirnya begitu saya bangun, nanti ulama niku bilang, ketika saya bangun tak goleki tenan. Nok pasar iki dodolan iki goleki. Nah, ketemu akhirnya. Dan ketika ketemu nang ngene arek niku, fa idzan syabun yubiu azalabiyah wa yuharib, ketok anake lambene niku obah-obah. Nah, dino nungguk toko karo ngenteni pembeli niku lambene obah-obah. Ditakoki, awakmu lapo apa bibirmu kok obah-obah? Maca apa sampean? Nah, terus ngeten, qala aqra'u al-Qur'an, saya baca Quran. Saya hadiahkan bacaan ini kepada orang tua saya di kubur. Terus, bener berarti ketika anaknya baca Quran dihadiahkan ke orang tuanya langsung dapat. Terus kemudian falabitu mudatan minaz zaman, beberapa saat lagi kira-kira pirang tahun kas, itu ngimpi meneh kula. Ketika ngimpi itu ketemu wong niku meneh, tapi gak koyo dhisik. Dhisik kan meneng wis gak golek-golek. Saiki ternyata ikut kanca-kancane leles. Nah, melok kanca-kancane leles.
Terus kemudian ketika napa jenenge didelok kaya ngoten niku, lah akhire menene mboten terus madhep wis mari terus tangi, isuke digoleki. Ada apa kok orang itu sudah ndak kayak dulu lagi. Nah, akhirnya dipun goleki nang pasar meneh, ditakok-takokno, oh wis mati. Dadi wong sing dodol klontong niki wau, sing menghadiahkan Quran kepada orang tuanya niki tiba wis mati. Akhirnya wis gak ono sing ndongakno. Lah niki. Lah putune lah niki salahe. Putune gak didik. Lah niki penting, mangane penting kita niku benar-benar memprioritaskan pendidikan anak kita niku di bidang agama. Carane sing paling penting gampang-gampang lho. Lek tahlil jenengan kudu ngejak, aja sampai jenengan tok sing iso tahlil anake gak iso tahlil, bapake ngimami tahlil anake gak iso tahlil. Niki subhanallah niki. Jenengan akan getun mangke, pasti getun. Nggih. Pun wonten malih. Nggih. Ah nggih. Lek mboten gak ada keturunan, ah nggih niku, mangkane nggih. Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salasin. Ketika orang itu mati, amalnya berhenti. Wis gak iso salat neh, gak iso zakat neh. Terus kemudian kecuali 3 hal. Mang ada ulama-ulama sing gak rabi nggih wonten, gak duwe anak. Kaya Syekh An-Nawawi niku nggih mboten menikah. Niku ketika dia mati ada 3 hal yang kemungkinan akan menjadikan orang itu nikmat dalam kuburnya. 1, amalin illa min talatin shadaqatin jariyah, sedekah jariyah. Misalkan jenengan jariyah nang masjid, selama masjid itu dipakai ya oleh kiriman, atau ke madrasah, atau ke TPQ, atau ke fasilitas umum yang itu memberikan manfaat tetap oleh kiriman. Wa ilmin yuntafa'u bihi dan ilmu yang bermanfaat. Jadi jenengan mulang bismillah nang arek, kemudian arek iki mulang bismillah nang anake utawa nang wong liya sampai nanti dina kiamat oleh kiriman terus. Iku senenge guru Quran. Makane kula niku ngomong terus nang guru-guru kula. Sampeyan atau jenengan posisi terbaik, status terbaik seseorang itu adalah menjadi guru Al-Quran. Guru Al-Quran itu status tertinggi, status terbaik. Bahkan Mbah Hashim niku pengen pada waktu itu nanggeri ningali onten rencange mulang Quran. Dan itu wasiatnya Nabi kepada Abu Darda juga ngoten. Kamu teruslah begitu sampai kamu mati. Lah kula omongi, Mas yo ben sampean dadi sugih kaya apa? Ojo leren dadi guru Quran. Itu yang akan menjadikan kehidupan kita itu nanti di alam kubur itu selamanya akan bahagia. Oh, kula sampai kok ono wong sampai leren mulang Quran. Ah niki. Niki nggih subhanallah. Ini dia sudah posisi bagus, status terbaik, dia kemudian ganti status yang tidak baik. Dan ini penting. Ngoten nggih. Jadi lek masih gak duwe anak, nah yang ketiga kan waladin sholihin yad'u lah, anak soleh sing mendoakan. Lek duwe anak gak soleh gak ndongakno percuma duwe anak, anggur gak duwe anak. Nggih. Duwe anak tapi gak iso ndongakno, gak soleh percuma duwe anak, anggur gak duwe. Tapi ada tanduran sedekah dan tanduran ilmu. Sampun nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kita sedaya nanti di akhir kehidupan kita oleh Allah kita dimampukan untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dan kemudian anak-anak kita ditakdir oleh Allah menjadi anak-anak yang salih, anak-anak yang mampu mendoakan kepada orang tuanya, dan semoga orang-orang mukmin, orang muslim diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mereka ditempatkan di tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafis shalih wa ila Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.